Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di. Tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat. Ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, ket naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan a Selina at Tagala Union. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out iti Salcedo kan Bukat family. Anak ko ada Rizani, Anthony, Kimberly kan Janica, ijay barangay Nara, San Manuel, Pangasinan, from Marisa Salcedo. Shout out kada Ronelyn Flora, Elena Antonio, Estrella Justo, kan Renato Reynaldo Jr. Advance happy birthday Nanay Clarita Delfin, kan lakay ko ani Joselito Galapon from Ana Delfin. Makablaawan ti Aquino family ijay tunglayan na Tonin Mountain Province from Judilyn Aquino. Makablaawan ni Irene Oliveros kan Olympia Gagni ti Tubao La Union from Daryl Aris ti Bawang La Union. Greetings kani ading ko Agnes Dangiw ditoy Hong Kong, kan insan ko Anilea May sa Gimsim ijay Minuli Nueva Ecija, kan to my dear hubby Juan Yang Good ijay Atong Ilocos Sur. Advance happy birthday kada kayo from Zoraida Yang Good. Makablaawan ti Ramos family at taga Ariston West from Rosetta Ramos. Happy birthday Kia Lee from Rix Calisto. Makablaawan ni mother ko Danica Aquino kan Christian Tadeo from Mar Tagle. Intay nga ruden ituloy nga ibasa ti surat ni Selina. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo,
Kastamoten dagiti naayat amang tartarabay iti YouTube channel yo. Ilingad naklaangan itinagan as Selena, tubuak iti La Union. Naawi sakmet anang ipatulod iti pakasaritaak, barang makaibati iti adal kadagiti agdengdengeg. Dua kami nga agkabsat manang, ti pakabuklan ti padas ko, ket maipapan iti patpatgan mi unay nga inami. Rugyak nga rod ti agsalaysay, manang Emmy. Manang, apay nga awan man ni mamang. Ay naading ko, nasapa na pan iti tiyandaan, mapan ka no agsingir ka dagiti abang ti pwesto nga ipapaupa na. Anyamot din ni mamang. Apay masapul pa nga iso ti mapan. O maymot dito balay dagiti agbayad saan ka di? Diyak man amo ka ni mamang. Manipod pimusay day di papang, nakarakaro mo tan anagbalin a busy. Rumbang ko mga agin enjoy laangan ni mamang iti biyag na. Nagdakkel ti pensyon nga imbati kan kuwana ni papang. Adapay dagiti papaabangan na pwesto iti tiyandaan. Ano na launayin ay iti kwarta katawad mo't paggasgastusan na. Kan may isa, di tamot dumawdawat kan kuwana. Wan nga rod ading, dinto pa'y mangibingay iti pensyon na. Ultimo dagiti apo na imutan na. Dahita nga rod kahit. Sapay ti amo dagiti daduma at tao, may ranranod ta iti pensyon na. Di dalaan mo nga oray sentimo, saan ta pa dumawdawat kan kuwana. Ala, bayamon ading, tinapatag, adda iti poderta, kat makitkita ta ti mapaspasamak kan kuana. Narigatan, ang mga nugundawayan ti sabali at tao, gapu iti kinabaket na. Ni, nakapalas kayo mat mamang. Sa di naman ti papanan nyo. Mapanak iti bangko, adda mapan ko asikaswan. Katapay nga agmay-may sa kayo amapan. Narigat nagmay-may sa kayo, ta mga makasalaw kayo iti managdakdaka sa tao kat gundawayan na ti kinabakit yaw. Ay, amok ti aganad, di nakpan pagdanagan. Kuyogan kayo langan ama. Ay saanan, kabaalak tag may sa. Mabiitak laang, adalaang naskan nga asikaswag. Sige, basta aganad kayo nga rod, mamang. Ay, naimbag man ta nakapasyar ka manang. Huwag ka bagay, adda masapol ko keng ka. Anya ngay dayta. Sumurot ka kanyak, tamapantay di bangkaw. Adda naskan nga asikaswan ta. May papanitian niya manang. Kasla importante launay dayta. Kayat ka kumaaka joint account. Masapol nga main, tapno anyaman ti mapasamak kanyak. Adda mangiruwar iti kwartak no kasapulak. Agoray ka manang. Apay ngay asyak. Adamot dagiti anak mo. May sa kuman akadakwada. Kan may sa amang anod na makunada no apay asyak akabagis mo ti ka joint account mo. Ay, awan bibiyang dano asino ti kayat ko. Diyak kayat amay sa kadakwada ti ka joint account ko. Amang ano ibuson da ti kwartak. Ay, narigatan. Ay, saan mo't siguro, manang? Apay, awan pa nagtalag mo kadagiti anak mo. Nagsisingput damot. Puro pagimbagam ti adda iti panunot da. Kung kunadalaang ngam ti kinagpaysuna, alal manundam ti pensyon amaalalak. Anya? Ay, sos, manang, agtalag ka kadagiti anak mo. Ta isuda ti mang tartaripatoken ka.
Ni Uncle mo ti umawawag. Hello, Uncle. Apay anak kaawag kayo? Kumusta kayo ngay? Nasaya at mad kaanakan. Imawagak na kaya't kung nga ipakaammo ka na kayo nga may pimasyar itay ni mamangyaw dito'y balay. Ay, nasaya at ano sinarungkaran na kayo, Uncle? Amuyo mo't tanti kinabisi ni Mamang. Ay na kaanakan. Sa balit iranta dya inayaw iti yung may natitaw. Amam ka di ang nagpakuyog kanyak iti bangkaw. Kat nang lukat iti joint account may. Ha? Wen kaanakan. Diyak ko makayat ngam agungat mat. Iso nga imanugot aklaangan iti sa bali pa'y atao ti alaan na ka-joint account na. Kasta ka di, Uncle. Wen, Selena. Diyak mo't kaya tagumura kayo kanyak nga agkapsat iso nga ipakpakaamok itakan ka. Di kay agdanag, tadyak almanan ti kwarta di inayaw. Ay, di kay agdanag, Uncle. Awan day ta iti panunot mi. Nasaya at kat di tay manugot kayo. Delikado nga minter aramidon ni Mamang. Saan mi nga mo no sa dino ti pangipipanan na kadagiti kwartana. Kinagpayso na. Amumi nga awan pa nagtalek ni Mamang kada kami, Uncle. Iso ada kayo ti kinasarita na. Mas awak nga rod kaanakan. Imbagak pa'y kankwa na anas kan ada kayo ti pagtalkan na, tada kayo da anak na. Kanda kayo ti mang tartaripato kankwa na. Bayan yun, Uncle. Ti importante, secured ti kwartana kada kayo. Kat agyaman kami unay kada kayo, Uncle. Kasta ti kababalin ti inami manang Emmy. Saan mi nga ammo nga manipod pimusay day di papang, nagbaliw anamin pinsan ti ugali ni Mamang. Nagbalin anaimot, mas talken na pay ti sabali a tao, ngamda kami nga anak na. Kinapudno namanang, saan mi nga alalmanan ti kwartana, saan mi pay a paggasgastusan dito'y balay. Iso amas daw kami iti kabsat ko, no apay akasta ti kapanunutan na. Ti kayat na, kat idulin na amin a kwartana. Ti kayat mi ko mga agkabsat, kat agenjoy ni Mamang. Agpasyar, aging gaan na pigsapay, tapno saan amasayang tinagbannugan, kan ti kwarta anabati day di papang kenkwana. Charley, mapanmunto man ayaban di kakapedraw, taday patarimaan ko kenkwana. Anya day jay, Mamang? Di kusina, kayat ko abaliwan ti lababaw ken ti tiles na, tapno na pimpintas ti buya na. Mamang, awan mo ti problema iti kusina kit. Napintas pa'y mo dagiti tiles ken lababaw. Okay pa'y dagi jay, Mamang. Kayat ko nga road ang mabaliwan, apay aya, siyak mo't ti gumastaws. Saan nakasta ti kahit ko asawan, Mamang? Di ko naklaeng. Napintas pa'y mo't jay lababaw, awan pa'y problema na. Saan kayo kumamanan nga agsayang iti kwartayaw? Di ko kat usaran na pagpasyar day ta kwartayaw. Ay na, among ta sa anak ana usam iti pasyar-pasyar. Kay kayat ko amatarimaan dagiti rumbeng amabaliwan dito'y balay. Makamu kaminton, Mamang. Saan kayo naggastos pa'y? Usaran nyo kit iti kwartayaw a pagpasyar. Mangan iti restaurant. Mabalin nyo awisin dagiti apo ko yaw, no kayat yaw. Ay, basta, ayabab to ni kakapidraw, nalpas.
Ay, si kabot gayam apok. Apay, nalpas ti klase mon. Un lola. Sige, mapan kay di kusina, taag meriendakan apok. Lola, mapanta ijay mall. Mall? Anya nga iti aramidam ijay mall apok. Ado ti tao ijay. Manganta iti ice cream, Lola. Ay, narigat ti mapan ijay mall apok. Ado ti tao, wakas kunakon. Ibagam ka ni mamem, ta gumatang laangan iti ice cream. Ta dito'y kan balay amangan iti ice cream. Okay? Sige, Lola. Okay. Nay, papanan nyo nga agina, Selena. Mapan ko man ipasyar ijay mall to'y apo ko yo, uncle. Aggagar ngamin ama pa nagpasyar. Kasta ka, Nay. Kasano, imbaga na ka ni mamang ama panday ijay mall. Madimot ni mamang. Kayat pa'y mo to'y apo ko yo akadwa nang agpasyar. Ay na, jakman amo ijay inayaw. Di na pa'y kayat ti agaliwaksay. Kanayon nga dayjay tsindaan amang bambantay kadagiti ipapaabang na apwistaw. Pasaray tumulong pa'y nga aglako no daduma. Sayang nga rod, uncle. Ado ti saan ama ar-aramid ni mamang. Gapo iti masansan a panagbantay na kadagiti pwesto a papaabangan na iti tsindaan. Ay, Tay agaliwaksay kumamot uncle. Sa bali mo ti kayat na. Di mi pa'y maawis iti kayat mi apangawisan ken kuana. ngarod ayun gayam ka anakan. Naibagam ka din iti kabsat mo da imbagakin ka anapan kami ken ni mamang mo iti bangkaw. Saan pa nga rod, uncle? Ngam di kay agdanag. Maawatan ti kabsat ko dayjay. Amo na mo ti ugali ni mamang. Ay, Sige nga rod, uncle. Labasan da kayo pa dito'y sige, Selena. Agan-anad kayo nga agina, Agyaman nak, uncle. Sige nga rod, patuluyan min. Manang, apay nga tangawan pa'y ni mamang. Sumipngutan. Wan nga rod. Adda ko man kat. Ay, anyamot nga minan ni mamang. Pasaway a talaga. Imbagak nga min asaan arwar-arwar. Ngam natangkan mo ti ulo na. Nay, daawag mo manang. Sungbata mong tamang ano importante dayta. Nimot uncle ti umawawag. Mabit lang nga rod tasong batak. Sige lang. Hello, uncle. Ay na, Selena. Mapan kayo di ospital. Taintaray na kano di ni mamang yaw. Ha? Anya? Apay, uncle. Anya tinapasamak. Natalimu daw kano itay kabayatan di pa ng tultulong na ititindera. Iti may sa apwisto apapaabangan na. Sige nga rod, uncle. Agyaman nak. Mapan kami adagos. Bye. Manang, apay, anya tinapasamak. Umay ka. Mapantay di ospital. Adda ijay ni mamang. Anya? Na-stroke ni mamang, kabayatan ti kaadda na iji tsendaan manang Emmy. Intaray dagiti amam mo na iji ospital.
Nadanon mi ni mamang ijay ICU manang kat kritikal ti kasasaad na. Kasta unay adanag mi iti kabsat ko. Nagtalinaed ni mamang ijay ICU iti sumagmamanong aldaw. Ngamga po iti napasnek apan nagkararag mi, kastametten dagiti gagayem mi, nakalasat ti inami manang. Agyaman ta iti Diyos, nakalasatan iti paggad ni mamang ading ko. Wen nga rod manang, talaga alumablaban. Talaga adi natapay kaya tapanawan. Iso na laang tadakkel una yan ti babayadan tayo dito ospital. Amo tayo mo't talaga ang nagastos, no ICU ti ayan ti pasyente. Manang, Sana bale, kasaritak dagiti doktor ni mamang. Amangan no mabalinan nga ialis iti sa bali a kwarto, kabayatan nagpapaimbag. Sa tanto sulbaran ti maipapan iti bill tayo. sikat ti makaamo manang. Ay, uwan gayam. Di mat imbagam nga da joint account da ni uncle iti bangko? Kasaritam ni uncle Taday jayin ta aramatan tayo pagbayad iti bill ni mamang dito ospital. Talaga akas ta ti mapasamak, ading ko. Kumusta ngay ni mamang yaw si Lena? Kaasi ti Diyos, nakalasatan iti paggad angkel. Ngam adapay laang iti ICU. Kayat ko nga ro da kasarita dagiti doktor na. Amangan numabalin min nga ialis iti sa bali a kwarto. Total, agpapaimbag laangan ni mamang. Kasta ka day. Iso na laang, tasaanan ang makasao kan makagaraw a normal angkel. Kasla ubingan ang masapol at aripatwan ni tinaimbag. Ay, oo na yan. Talaga nakaro ti pan nakastroke ni kabagays. Ayun gayam, no kasapulan nyo ti kwarta ni mamangyaw, mapantanton erwar kaanakan. Amaw kadakalan ti bilyo ija ospital. Wan nga rod angkel, awan mo't pangalaan mi. Imbaglaangan tada urnong ni mamang iti bangko. Wan nga raw si Lina. Sige nga rod, mapantayo erwar angkel. Tapno maisimpamin ti bilmi iti ospital. Mami, kamusta ni Lola? Okay mo ni Lolam anak. Ngam adapay laang iti ospital. Kaasimot ni Lola? Wan nga rod anak. Ngam di ka agdanag. Mabiitan nga agawid ni Lolam. Agpaiso, Mami? Wan. Agpray ka ni Jesus Tapno makaawid ni Lolam dito'y balay. Wun, Mami. Miss ko ni Lola. O sige anak, tagsubliak man na ni ospital. Agsingsingpot ka dito'y balay, wan. Mangan kayon ton ka ni uncle mo at Charlie. Yes, Mami. Ading, mabalin tayo nga iyawid ni mamang. Uray di langan balay nga agpaimbag. Dakkel una yun tinabusbos dito ospital. Wan nga rod manang. Ijay talatan balay at aripatuan ni mamang. Sayang dagiti na urnong na akwarta. Saan nausar tapno nag-enjoyment ko ma. No di kat nausar laang dito ospital. Day tangarod kat manang.
No saan na ko mga inabuso ti bagina? Saan kumamot ang napasamak kan kuana ti kastoy? Amo ka saan aday to'y tinarapaap ta para kan kuana manang? Wan ading ko. Amo ti Diyos, para iti pagimbagan kan pagragsakan na ti tinarigagayan ta. Inimutan na mo ti bagina. Ay, Saan abali nga inimutan na ta, basta saan ko maati bagina. iso tinang pili iti kayat na abiyag manang. Nagnamay mo't ti biyag na iti sidong ta, ta saan ta mo't apaggasgastusan. No kumata nag-relax ka nag-enjoy lang tinaramid na. Nalabit, saan na napasarantikas iti napasamak kan kuana. Ay, kakaasin ni mamang. Nang runa iti adda iti ICU. Manang Selina, Amom ading ko. Agserbi ko mga adal kada tayo dahi ti napasamak ka ni mamang. Ti kwarta, mabalin ang mapukaw iti apagdarikmat. Ngam ti paglidlidayak, nang runa no makit-kita kita ti kasasaad ni mamang. Masyanak unay kan kuana. Gaputa di na matlapag numaran amin ang nagbanugan na. Sayang dagiti panawon a pinaluspusan na. Tapno na iranod ko maiti amin nga induldulin na akwarta. punot ako na manang. Iso aditay sayangan ti panawon nga adda tayo payabiyag. Huston di adda basit urnong tayo para iti masakbayan. No adda panawon tayo nga agpasyar. Agrelax sa kadwa tayo ti pamilya tayo. Aramidan tayo. Tasaanan ang maisubli ti oras ang mapaluspusan. Puno day tanging bagam manang. Ngem, iparik na talat ta tinalaw sa panang ipatagtakan ni mamang. Babag ni ti panang taripato taken kuana ita, takasapulan na ta. Ay, agyamanak. Adata yun diti balay. Mamang, adata yun diti balay. Dito ikan nga agpaimbag, ha? Manang, talaga nakamot talanglaangan ni mamang. Ngem kitam ni, aglulo ah. Uwan nga, Rod. Apay nga aglua kayo, mamang. Di kay agdanag, tataripatwanda kayo ana imbag. Podno timbagan ni manang Selina, mamang. Manang, oray saan na makasaon ni mamang. Maawatak ti ket asawon di pa nagluana. Maawatan talatan ading ko. Amok nga ado ti pagbababaw yan na. Ado ti panawon ken oras a pinaluspusan na. Basta iparik na takan kwa na ti pamatagta. Babaan iti panang taripato takan kwa na imbag. Wan manang, ket di ka agdanag, tagbinadang ta. Amo ka saan analakaday ti apan nubok adimteng kadata. Ngam amo ka di natabaybay anti Diyos, manang Selina. Pudno day taading ko. Kat agyaman akmat unay kan ka. Aging gaitamanang, tartaripatwan mi paylaeng ni mamang. Nupay narigat ti sasaadan mi, kayat mi nga iparik na kenkwana nga adda kami laeng ditoy nga anak na amang ipatpatag kenkwana. Adda dagiti gundaway amakitkita mi nga aglulwa ni mamang, kat maawatan mi latan manang.
Ado tinagkurangan na kada kami ni mamang, kas inami. Ngam na bale wala amin dagijay, gapo iti kasasaad na ita. Gapo ta saan adagiti nagkurangan natin ng basaran mi, no kasanumi a maipakita ti kinapatag na kada kami. Patpatgan mi unay ni mamang, manang Emmy. Kat dawatan mi iti namarswa, asapay kuma, ta umatidog pa'y tibiyag na, tapno makadan nami pa'y uray kasjayan ti kasasaad na. Kat iti matbiyang ni mamang, amo mi asaan pa'y analadaw ti amin tapno makaamiris, kat pagbabawyan na amin asaan anasaya at anaar-aramid na, sakbay asumaklang iti namarswa. Daytoy tipadas ko manang, to'y pagayam mo, Selina. Pagayam ko a Selina, talaga ang makaipaay adal to'y pakasaritaam, nang runa kadagiti anak, nga adda imimponan da asakit tinakam kadagiti naganak da. Dayawan kayo nga agkabsat, ta itilikodan ti adu a nagkurangan ni mamangyo kada kayo. Saan kayo ang nagimula iti sakit tinakam? Kat kang runaan na, ti ipakpakita yu ita panang ipatag iti inayo, ken panang taripato yu, iti laksid ti kasasaad na ita. Amu tayo mat asaan analaka ita ti sasaadan nyo nga agkabsat, ngam amok, amasupapakan to amin a sakripisyo, amapaspasaran nyo ita. Alakastan, pagayam ko, katagyamanak, iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugod, iti dana, tibiyag.